Ишартыны халкъы яшай болгъан Мадигинде. Мунда юрт болмагъан. Мунда юрт болмагъан, Эрпелини аръягъына барып, Мадигин деген ер. Шонда тура болгъан ишартылар. Шолар эрпелилени гёзюн ачма къоймай болгъан. Эрпелилени гёзюн ачма къоймай болгъан. Эрпелилени гёзюн ачмагъан. Токъалай болгъан, урлай болгъан гьайванларын. Булар баягъы эрпелилер ялкъып, ишартылардан. Къачан болгъунча турайыкъ булай къоркъуп? Давай деп, бары да жыйылып эрпелилер, аз халкъ болгъан ишартылар, къувалап, шоланы, ишартыланы къувалап, шо халкъны. Шунда ерли къувалагъан. Ишни арты деген сёз шу. Шо эрпелилер этген шолагъа шунда ишни арты. Значит, шо ишартылардан къутулгъан. Ишартыланы къувалап, шунда чыгъаргъан эрпелилер. Нече километр бар шо Эрпелиден шунда? Сегиз-тогъуз тюгюл ёкъ чу. Ёкъ. Шунда этген, шунда алда болгъан зат. Апшеронский полкну крепости шунда. Так, Шамилни давуну заманында, Шамилни давуну заманында пача йиберип геле Темирхан-Шурагъа Апшеронский полкну. Апшеронский полк кёп уллу полк болгъан о. Оланы гийирип яшамагъа да ёкъгъа, бир гесегин акеле мунда. Ишартыгъа акеле. Шунда болгъан къала, къала дей шуну атына. Ишарты деп айтмай, къала, къала, значит, крепость. Это крепость болгъан, Апшеронский полкну крепости. Дёрт де яны булан чырлар да этип, ондан гире, эки ерден мундан чыгъа. Гьали гьаллерде бар эди шо крепость, но, заты. Сонг шонда Апшеронский полк, Апшеронский полк шунда тургъан Шамилни давуну заманында. Дагъы кёп оьлген къабурлар да бар мунда. Сунт, не ер шу оьрде, Зурнайтавда бар чы, Сюнкю. Сюнкю деген ерде къабурлары да бар, орусланы къабурлары кёп. Тюпден тагъы гелип тавлулар оьлтюрген кёп орусланы, ортуна оьлюп, шоланы гёмюп гетген. Гёмген къабурлар бар, эки ыз. Шонда Сунтда. Сюнкюде. Сонг дагъы не айтайым мунда? Ишартыны, Ишартыда болгъан Русский хутор. Хутор. Русский хутор болгъан муна шу ерде сыртда. Одна улица, бир орам, бу янында да уьйлер, бу янында да уьйлер. Шолай Русский хутор бир мунда, Чапчакъда бир дагъы болгъан Русский хутор. Олар кимлер болгъан Русский хутор зат гелген мунда? Зат, Столыпинская аграрный реформаны заманында переселение на окраины крестьян, недовольных. Пачагъа къаршы ябушуп турагъан крестьянланы къувалап, шунда Ишартыгъа гелген. Мунда бар Педирбулакъ деп бар, Фёдор деген гиши этген. Шунда тура болгъан шо оруслар. Шунда. Сонг Апшеронский полк шунда болгъан, оруслар шунда болгъан. Шамил булангъы дав, Шамил булангъы дав шунда болгъан кёбюсю. Биз, гиччи яшлар, янгур явгъанда чыгъа эдик шу бетге. Бетге чыгъып, зат йимикчи эдик. Жиелекни йимикчи эдик, патран, затны, гюллени. Гюлле. Гьали бу сагьатда да гюллелер табула, шо замангъы давну заманында. Сонг муна зат да болгъан, бир школа бар мунда, школаны бу яны бузулду о. Яралангъан, отдыхать этеген солдатлар отдыхать этеген ер болгъан шо. Яралангъанланы лечить этеген. Сонг оьзлер гелип отдыхать этеген ер болгъан шо, зат, шо Шамилни давуну заманында шунда. Шо историясы бар муну. Тек мен зат айтайым, историяны мен Дагъыстанда бир дарсын да бермегенмен историяны, оьлдю Шарапутдин деп бар эди муну акайы. Меники история Россия эди кёбюсю. Сонг шундан Апшеронский полк да гетген, бузулду шу къала. Бузулгъанда чырлары бар эди, крепостну чырлары. Кюрчюлер бар эди, кюрчюлер, шону чыгъарып биз, яшлар, Буйнакскиден геле эди машинлер, биз сата эдик ташны. Мунда уллу кюрчюлер къалгъан гьали де шунда. Сув да тюпден ташый болгъан. Зурнайтав деп бар шунда, Зурнайтав. Апшеронский полк Зурнай булан болгъан чы оланы алдын учениясы. Шонда Зурнайтавда Апшеронский полк. Сонг уьйренеген ерлер болмаймы? Уьйренеген ерлер шолай. Бу къала, къала деп, шо саялы айта дагъы бугъар къала деп, Апшеронский полк тургъан къала шу крепость. О тюпдеги шарты, о башгъа, бу башгъа. Гьали къошулгъан. Сонг бу юртланы, затланы атларына мен, мундан бираз ариде, 6 километр ариде зат бар, Ахат деп бир юрт. Тавлулар Гимрадан гелип яшай онда. Сонг оьрде 1 километр ариде Тёбен Къарнай, тавлулар. Оьрде бир дагъы 4 километр оьрде Оьрде Къарнай, тавлулар. Мунда да тавлулар да бар, къумукълар да бар мунда. Къарнайда ёкъ олай зат. Биз мунда халкъ къоя болгъан, ким гелсе де уьйлер этмеге. Сонг Хапустапайлар деп бар шунда. Хапустапайлар, эки Дишартыны ортасы. Шонда оруслар хапуста гелген бар чы, баягъы къувалап гелген, переселение, хут затлар дей эди олагъа. Крестьянлар, крестьянлар дагъы. Так, переселение, зат, Столыпинни заманына къувалап гелген оруслар эди шулар шунда. Хапустапайлар, сонг шунда уьйлерде яшай болгъан олар. Сонг шо орус, шо Октябрьский революциядан сонг, Октябрьский революциядан шундагъы халкъ булан шо орусланы арасында кёп столкновение, тюртюшюв бола болгъан. Оьлтюрюп къоя болгъан бизинкилер, гьайванларын алып къоймай болгъан оруслар, бары да гетди. Шо Октябрьский, 17-нчи йылда бары да гетип, тек олар гетгенде шо атлары къалгъан. Бары да ерлени атларын билеген гиши бар эди, оьлдю. Оьлдю. Меники баягъы история России дагъы меники. История Россияны преподавать эте эдим мен 60 йыл. Историяны да, обществознанияны да бере эдим. Шу башлап шунда бир орус школа ачгъан эди. Двухгодичный эди шо. Двухгодичный школа болгъан шунда. Шонда охуй болгъан шундагъы яшлар да, мени атам да охугъан шунда. Мени атам Къурманай шунда охугъан. Сонг шулар, шолар булан охуй болгъан шунда Уллубий Буйнакскийде. Уллубий Буйнакскийде охугъан шунда. Сонг Уллубий Буйнакский къайда, онда затда оьлтюрдю дагъы ону. Темиркъуюда тюгюл, Темиркъуюда. Темиркъуюда оьлтюрюп къойду ону. Ону да, дагъы да ёлдашларын да. А мундан неге тайдыргъан? Уллубий Буйнакский, шо саялы къойгъан Буйнакскийге Буйнакский ат. Магьачкъалагъа Махач Дахадаев. Семилетканы битдирген сонг дагъы охума ер ёкъ эди, бара эдик биз Эрпелиге. Эрпелиде бар эди, зат, детинтернат. Къарнайдан, мундан гелип шонда охута эди яшланы. Интернат Эрпелиде битдиргенмен мен 10-нчуну. Эрпели. Сонг Эрпелиде битдиргенде мен бардым Буйнакский, первый дагестанский педагогический училище деп бар эди Буйнакскийде, площадьда. Балкабая деп директор, къатын гиши. Бек, бек тюзюв училище, билим береген училище эди о. Вот это первый дагестанский педагогический училище. Это училище работали лап яхшы Россияда преподавателлер шунда, здесь были. Мундагъы Тогда я круговой тоже сниму.